Uy, esta roncadera no me la aguanto más. Si no es la niña, es él que no me deja dormir. Para eso hay una solución. Gracias, Google. ¡Ay, aquí está! Me llegó de Temo. Pócima para eliminar los ronquidos de tu esposo. Indicaciones, contraindicaciones. No apto para mujeres. ¿Ve? ¿Por qué será? Bueno, igual funciona, ¿no? Vamos a echarle. ¿La casela aromática? Sí, amor, tómatela a ver si dejas la roncadera. Ah, yo no ronco, mami. ¿Usted piensa que uno ronca? Sí, tú roncas. ¡Ay, burra! Me tomé el que no era. Sabía que algo de puerca tenía.